Aranyak asong pen patir piponsi jang miniphai ingkoi pen ingkora hinian kohora arlok ni marlia tumaphan kecho ason lapen kiru kethai aseke kipi pon Kaziranga National Park pen kache hoilo Kohora Chandrasing Rongpi along foreign tourist atum Kaziranga Park nangkijo yaphan banglote Karbi along si penangan atum homestay si kidodo lapen Karbi atum kecho kijun ason he huita kapa chodun longta dolo Lapusona pora hot kaprega depen kevang alohia tumaphan preg je kecho kijun ason pen kiru kethai an sose kipidun tu thekja phan pu mathasi aranyak asong atum kohora ani marlia tumaphan paratha sandwich upma lapen kaprega son kaselam thanpon bangso aseke ke thanpon lake puneswar dadhara aranya tourist lodge lapen rehan ali Ayora restaurant atumsi injir bang trokse atuma thanpon bangso aseke kipialong aranyak asong pen Dr. Jayanta Kumar Roy Mr. Rondip Chetia Avinash Phangcho Bhargavi Rava Rangsina Phangcho lapen Rovel India tumsi chirap chetudunlo seke ke enduni marlia tumse tala pusona jaime ke deng ponapor aranyak asong atuma phan kachuru pajirpon lapen me thang ke reng jabar saiseta chilong po pusi ningche patherinti halapu seke kipi juddet pen certificate setame pajirpon dolamara penarjison rongphar karbing nong loy